Çeşmä küüyündä başladılar poligonun dolayını temizlemää. Diil çoktan yaşamak erin hepsi gübürlerini orayı başladılar sıbıtmaa. Şveţiya hem millet birleştirän kurumu verdilär 16 000 dolar bu neetlerä deyni. Küüyün primariyası da kendi sırasında 2200 dolar ekledi. Bu paralar harcandılar, ki alınsın deyni küçük fidancıklar. Onnar dikileceklär ekologiyayı korumaa deyni. Dikilecek fidan bu gübürlüün dolayında hem ilerdä, ani korumaa, ilerlemesin, gübürlär uçmasın ötää, hem burada olsun biraz pak hem gözäl. 2021-ci yılda paklamaa deyni küüyü gübürlerdän eni proekt tarandı. Ona görä evlerdä parasız koyuldular 1020 konteyner gübür toplamaa deyni. O proektä görä biz herbir evä aldık birär konteyner, ani toplamaa gübürleri. Pakladık 10-a yakın gübürlük. Hem kalan paraya, ne ani kaldı, biz birazçık tertipledik bu poligonu, nereyi toplanêr gübürlär. Eski mezarda çok gübür toplandıydı. O gübürlär paklandı da eski mezarın auluna koyuldu. 900 000 ley harcandı, ki alınsın hepsi lääzımnı tertiplär. Onnarın arasından 300 000 ley primariya kendi tarafından verdi. Marina Topal, Vladislav Tabaçuk, Sergey Georgiev, Artöm Topal, GRT Haberlär.